guys, jadi di video kali ini aku pengen kreasi slime. Nah, jadi ini ada slime tofu yang kemarin nih, teksturnya udah lumayan, dan ini ada yang jadi di sini aku pengen menghias slime. Jadi sebelum dilanjutin, jangan lupa di like dan di subscribe di bawah. Kalau kalian like dan subscribe di bawah udah pada kelamaan, langsung aja kita mulai. Dan aku pengen mewarnain yang lemon dulu. Sini. Jadi kita warnain pakai kuning tua, tapi kita buat muda aja. Coba buat 3 tetes dulu. Teman-teman, ini warnanya masih pudar, jadi kita tambahin lagi warnanya. Ini kan jus jeruk gitu. Pakaiannya udah jadi slime-nya. Dan kita taruh di gelas jus jeruk. Ini kayaknya kebanyakan. Ini jadi teman-teman jus jeruknya. Dan sekarang kita lanjut ke yang strawberry. Jadi ini yang untuk jus strawberry-nya. Strawberry warnanya. Oke teman-teman, jadi ini udah jadi slime-nya. Ini udah dikasih slime putih, ini susunya. Kita taruh.
jadi. Cuma makan. Ini kayak ada susu gitu. Dan aku sayang main di apa bawah, jadi kita main. Oke teman-teman, jadi ini dong video dari aku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. So, thank you guys this video, and I'll see you guys in my next video. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.